Yeah, yeah, mi understand. And wi see it many times seh she nuh care bout yuh, she nuh love yuh. She only a use yuh fi opportunity because Welcome back to LSR Daily, mi people. Uncle Box here wid yuh. Pon today show, yuh need fi see dis. Need a delivery van, same time tomorrow. Mek wi go. Hold on now, yuh haffi see dis one before anything else. The commentator delivers the ultimate truth bomb to Sean, spelling out clearly that Karen is only with him for the charity perks, completely shattering his happy age. Yeah, yeah, mi understand. And wi see it many times seh she nuh care bout yuh, she nuh love yuh. She only a use yuh fi opportunity because when she come round yuh and she see wi give yuh things and so, she can benefit from it. Yuh understand? She only a round yuh because Mrs. Ellis can give yuh things and she can benefit from it. But otherwise, she nuh really, she nuh love yuh. Cause when wi carry food and something fi yuh, she benefit from it too. When wi give yuh money, she benefit from it too. Sean. Mi understand weh yuh Yuh understand? Yeah, mi glad yuh understand. Yeah, mi understand. Pain mi heart. It pain mi heart. Yeah, mi know seh it pain yuh. Sometime, fi see how humble yuh is. Yeah, yeah. And see how yuh a try wid di Lord. And see him have yuh deh drag yuh, and have yuh deh twist yuh and turn yuh, yuh know. Yeah, man. And know seh, bwoy, she nuh love yuh. And yuh love, yuh done die fi her. Yuh done give her yuh heart. Yeah, yuh love her. Yeah. But she don't love yuh. And it nuh mek no sense, Miss Ellis deh tell yuh. Yeah, so mi nah hide it and tell yuh. She nuh love yuh, Sean. She just here benefit because she want to benefit from what wi doing fi yuh. Sometimes wi talk bout it, Sean. Mi a tell yuh di truth. Weh yuh do? Get one house fi mi. No love, no. Family, hear dis man a blow him own horn bout how doctor and nurse tell Karen she nah go find a next good man like him who will stay by him wife side. Him swear God deh on him side and she well lucky fi be a pastor, even if di whole speech sound like pure mix up. So, people, a lucky mi lucky, a God deh pon mi side. She nuh lucky, she nuh pastor, cause she da deh a funeral parlour right now. A di mercy. Sean a try play good husband, but wi know di truth. Karen nah stay home when truck stop a call her name. Work. Go a work. Okay, okay. Cause right now she deh pon medic. Di commentator a try figure out dis brain scan business, but everybody know di real issue is where Karen a go tonight. She look tired, but di hustle never sleep, mi people. Hold on, nuh worry bout di fare. Did you get a referral? No, I don't. So, but if you're supposed to do a brain scan, they're supposed to give you a piece of paper to refer you to a doctor that does that. So Dem, di doctor dem seh dem cyaan write it so. Dem cyaan write di referral so. Why? 'Cause Dem a talk bout brain scan, but di real scan need fi happen at di truck stop. Di woman addicted to di hustle, man. No, but who tell you that you need to do a brain scan? Di doctor tell mi fi do, need to do a brain scan 'cause A true thing. Yeah, but did he give you a doctor? Did he give you some referral for the doctor or something? No. But that means that you're not supposed to do one. 'Cause if you're supposed to do one, they would give you something to take to the doctor. Yes. So maybe you need to go back and ask him for it, and then I'll assist you to get it done. She look like she bout fi drop, but as night fall, watch how she find strength fi reach di road. So you could take it to the doctor that is going to do the brain scan. So you need to see your man get some rest, Karen. Out deh nuh pretty. You understand? It a go drain your body and see that you never can tell. Right now, your eyes dem look so sick. Sick. You look sick, Karen. Ease off a di road. Mi a beg you, Karen, just do this to me. And that she seh, she seh she a go ease off a di road. Dem a warn her seh her body breaking down right in front a dem. Sean a talk bout God and reward, but Karen mind deh pon di truck stop cash. Some rest, Karen. Mi a beg you, just get some rest. Your body a go run down, Karen. And when your body run down, Sean a just go find yuh a di house dead. Ease off a di road. You sick, ease off a di road. 'Cause mi da man like this, mi nuh waan go reap and cry. Yuh nuh want medication like this, Miss Ellis? No, when mi finish, mi look at it. Nuh bodda show mi pon here, so mi look at it. Okay. See mi number here. Then people fi want mi number, see mi number. Yeah, man, we see the number. It's alright. Alright then, yeah, man. So, So just Somebody come and call you. Sean a preach bout God, but Karen only hear the sound of the dollar bill. Her body a give up, but the mind stubborn. No, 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 no. Or maybe a somebody weh drive and have one blue car like you. Yeah, man. So, unu just stay home and get some rest. You too, Sean. Yes, man. You understand, Karen? Because you see, like how you sit now, Karen, and you going to truck stop, it gonna make it worse. Get better. Get You can lead a horse to water, but you cannot stop Karen from reaching the truck stop parking lot. Believe me. Because your face look really sick inna your face. Mi do it. Mi go I can see it in your eyes and everything, Karen. Yeah, you're sickly. Yeah, man, you're sick, Karen. I hit mi, yeah. Just stay home and get some rest. Right now, right now, Miss Ellis, be honest here. Di commentator literally a throw $5,000 at di problem just fi keep her resting. Watch if dat likkle pocket money gon stop Karen from her nightly rounds. Go buy food, mi have $5,000. Di one $5,000 mi have, and mi a gi it to unu to go buy food. Mi nuh want pass out a truck stop tonight and see yuh. Yuh can't be sick and out a truck stop same way, Karen. Dat is not doing no justice for yuh. Mi a beg yuh, Karen. Yuh hear mi a beg yuh? Mi can see when danger inna di way, nuh, Karen. That's why mi a beg yuh, can't seh $5,000 fi stay home? Watch her tek di money and still go out. Dat is, before yuh go anywhere, mi waan know seh yuh part a di family. Tap subscribe, mek it official. Dis a fi we ting. Mi, yuh, and every back chat lover out deh. Pure profit fi di night. Tell wah go happen next time. Ease off a di road, tek unu medication, and stay home wid yuh husband. Yuh understand? So mi a go gi Sean di $5,000, see it here, count it. So unu can buy. And mi a go fill. Mi a go a di pharmacy now. So di lady is Marja. I hope mi pronounce M-A-R-J-A. I hope mi pronouncing her name properly. So yes, yes. So mi a gi $5,000 out a her money. And I'm good. Dem really think pocket change can cure a truck stop addiction? Di woman love di street life too much fi rest. Brother nuh send none. Mi nuh know yuh brother. Who yuh brother? Skirt. Mi nuh know who him be. If yuh brother, I don't know who is yuh brother. But him a soldier now. Yeah. Eh, but if yuh brother send di money, him woulda send it to mi, 'cause mi nuh know him. Him woulda send it to yuh. Yuh understand? So, unu buy some food, unu a tek medication, unu need food. Dem giving her di sternest warning about going to her grave early. But di truck stop elephant still in di room. Let us see if she actually tek di rest or if di night call her name, everybody. Alright. Yuh know, mi nuh want because a stupid, silly things it tek yuh to yuh grave before time. Get better, Karen. Tek di medication, ease off a di truck stop. All a dem problem weh a cause a truck stop, yuh know, Karen. Yuh know though. A truck stop. Because a money. Because a money. Mi love how yuh reason wid mi. And mi love yuh more. Because a money. And guess what? When yuh get all these money, grave early, dem serious now. But yuh think di truck stop elephant care bout health warning? It only care bout cash. And when yuh body break down, yuh whole a yuh cell dem inna yuh body break down, yuh just, what happen to yuh? Dead. Dead. And yuh know seh mi nuh want dat happen to yuh, Karen. Dat is di last ting mi want happen to yuh. Yeah. So that's why mi a beg yuh, ease off a di road. Let we see if she finally listen or if she sneak out di back door when Sean fall asleep tonight. A it one a come? Yeah. Yeah, man. Alright, Now she come choose weh she want inna di supermarket. Go buy di rum. Come now, mi can't tek out no milk, yuh know. A nuh milk yuh a go. But Karen, let mi see if yuh have on clothes fi go pon di road though. I just want a I fix My family, welcome to the 30 by 30 cake marathon, where the commentator is taking Sean's wild birthday menu requests. Dem planning a feast like it is a royal wedding. So we a go buy bird food. We a go buy di food weh Karen can. What kind a food dat yuh want, Karen? Tell mi, mi write it pon it. What kind a food yuh want fi birth? Cake. Yuh know, so mi nuh like, mi nuh like A nuh curry, a nuh curry. No, we nah do no curry, man. We done. We nah do no curry. We shall stew chicken, fried chicken. Barbie fry. Barbie fry, alright? So we have barbie fry pon di list. Barbie fry. Yeah. Alright. What else? Pasta. Pasta. Yeah. Alright. Listen to me good. Dem man here want a feast like King Charles himself coming down to Jamaica for a big royal dinner. Rice and peas. When yuh seh gungo peas? Gungo peas. Mi nuh know if a gungo peas same way. Alright, gungo peas. Alright, what else? How are you? How are you? Alright. One, mi know about di soda and di drinks. Di drinks dem, I don't know about di drinks dem. Huh? I don't know about di drinks. Yuh want drinks? Yes. Yuh want some drinks? Mi know seh mi nuh want no more Pepsi on the menu though. No, like ginger beer. Coca-Cola. Okay. Coca-Cola. Coca-Cola. No more Pepsi. Where the money gonna come from for all this fancy food when the pocket looking dry like a desert? And mi want, like, yuh know the wine weh yuh seh ackee wine? Red Label wine. Red Label wine. Red Label. Mi seh ackee wine. Mi seh, mi nuh seh name. Ackee wine. How should I wine? How should I wine name ackee? All weh mi hear bout this ackee wine. All right, ackee wine. Mi never hear bout that one. All right, ackee wine. Anything else? Look how Karen and Sean making demands through the car window. Father God have mercy and give me strength, everybody, 'cause dem truly testing mi patience today. Coca-Cola. No more Pepsi. All right. No Pepsi. All right, let me write that down. No Pepsi, Coca-Cola. Yeah. And mi want, like, yuh know the wine weh yuh seh ackee wine? Red Label wine. Red Label wine. Red Label. Mi seh ackee wine. Mi seh, mi nuh seh name. Ackee wine. Lord have mercy. Like dem own a five-star restaurant right now. All right, ackee wine. Mi never hear bout that one. All right, ackee wine. Anything else? Anything at all. All right, and the cake. Ice cream, all right. What kind of ice cream you want? You want rum and raisin? Yes. No. No. Cookie and cream. Cookie and cream, all right. Cookie and Ackee wine and no Pepsi for Sean today because his taste buds are strictly top shelf material for the birthday. Size cake we did buy fi Fia birthday when we done. What size is that? Tell me the size. The size we buy last time fi mi. 30 by 30? 30 by 30. All right. Yeah, yeah. 30 by 30 cake. Yes, man. Yeah, man. When we show, mi tell yuh, mi know. All right. Make sure yuh do as No, man, mi a go buy your A 30 by 30 cake. My people, who is going to eat all of that sugar when the donations are moving so slow? All right, what kind of cake you want? What size cake? What size cake? Oh, the same size cake we did buy fi Fia birthday when we done. What size is that? Tell me the size. A 30 by 30 cake is pure magic. A true thing. Live viewers are holding on to dem wallets tight, tight. Yes, man. Yeah, man. When we show, mi tell yuh, mi know. All right. Make sure yuh do as No, man, mi a go buy your Di commentator is sweating now because he needs a whole van just to transport Sean's massive cake. Di logistics of this birthday bash are getting out of hand. First, gonna donate to your party, 'cause the list is very big, especially the 30 by 30 cake. Maybe I have to order a van to take it. I don't think it can hold in my car. Yeah, so I have to go have money to pay the van to carry the cake. 'Cause the 30 by 30 cake won't hold in this car. The commentator head is spinning because a cake that size need a whole pickup truck just to reach the yard. The 29 a Thursday coming is my birthday, and it gonna keep from Renee Bay, KG over Shami. This birthday party turning into a full-time job, and the stress is showing on the poor man's face. Shami first to Karen before the party can be held there. Right, right. Please, yeah. Watch dem do the bird feeding trick to entertain the live viewers. Dem have to put on a show if dem want the people to send the funds. I want to say dem nuh see how the bird feeding go again. Show dem again. Show dem. All right, Mister Renee. Hold on. Oh, see mi a piece a bulla, yeah. We nuh use the bulla. No can't take the bulla. Do it, mi waan see it go real. Yeah, do it, bulla. 'Cause mi waan see it go fi the real life. Yeah, man. Mi waan see it go inna real life. Yeah, man. Waan see it go inna real life. Dem have to turn into circus performers with the bird feeding just to make the people laugh and send money. All right. I see. All right. That we call name bird feeding. All right. Yeah, man. All who never know. A so it go. All right. What the one when dem use the drinks? Dem use one when dem use the drink too. How that one deh go? Put the wine there. Put the wine there. You have to respect the hustle because dem know exactly how to work the camera and get the funds rolling. Oh, mi deh have the ackee wine. And the cup. Okay. And the cup, the wine cup. All right. The wine cup. Mi nah the wine cup. Oh, mi name. Yeah, man, I can't take Ebola. Yeah. And Mi haffi seh thanks to every last one a unu weh watching. Big up unu. But mi check the numbers and most a unu nuh subscribe yet. That likkle tap a the button, that's how yuh really support the Back Chat family. Nuh cost yuh a cent. Wine cup, yeah. All right, so mi have Sims. And just like that, the hustle pays off, and Sean gets the exact money for his DVD player. Let us see if this keeps him happy, or if the drama is just starting. I don't have to make this. Touch the bass. Who could it be? Sing a song for Lisa now, sis. Oh, Jesus. Yeah, man. Every time I turn around, God is blessing me. Pickney, people, or dem fi talk God pickney. See mi wife pray fi mi deh last night. Look what God a go do fi mi. See it deh? Amen to that. Pray this man, mi seh mi want a DVD fi mi birthday. I hope you're a big man. Thank God, you see, you get the exact amount, $5,000 fi di DVD. The people come through and Sean finally get the exact money to buy his DVD player for the big day. Mi can't count Lisa money. 'Cause Lisa money a fi buy DVD. Alright. Yeah, man. Yeah, man, sing a song fi Lisa. See money, you get the money. Lisa, God bless you, Lisa, for the money you send fi mi DVD and birthday and everything. Thank you very much, people. And mi a behave myself, and mi have manners to everybody. And mi have manners to everybody. Yes, man. Yeah, man. So sing a likkle song fi Lisa, then if you can. $95 we need, guys, to make the 500. Let us see if this keep him quiet, or if Karen gonna start up another piece of drama by tomorrow. So 20 from 95, Limo. 75? $75 to go. Divine, open the fountains and cleanse me, Lord, me. Ah. Father God, give we strength through this Westmoreland chapter family. Look pon di tension outside dis car window as di truth finally start come out bout Karen sudden travel plans. She seh she a go West Holland tomorrow go get, she get one bar fi work, yuh know, bartender, di work. So yuh go, Karen? So when yuh going? Tomorrow. Tomorrow. And come back when? 2 weeks. Then how Shana go manage? How Shana go manage? Mi haffi go a town go preach, and dat she tell mi. Watch yah now, di truth a bubble up to di surface. So, mi understand what yuh a try. Dis gyal pack bag sudden sudden and think nobody nah notice di red flags. Hold on, make di music. When yuh see dem look out di window so, yuh know guilt a eat dem alive right inna di passenger seat. 14 whole days away from Sean speak volumes, my people. Karen, so when yuh go to Westmoreland, yuh seh Sean will go town go preach? Yeah. Much weeks? 2 days? 2 days? 2 weeks. So that's 14 days. Yuh can't stay without her for so long? Well, yeah, she will, and she will call. A true thing. And yuh alright with that? I tell yuh. 14 days a long time fi leave a man behind when yuh claim yuh sick, yuh hear? When yuh come back, she will see yuh, Karen. Something smell fishy inna Westmoreland today. 2 day, 2 day then. 2 weeks. And not 2 weeks. 2 weeks, Sean, that is 14 days. Next side, yeah. So yuh never know? No. I, mi nuh know fi seh. Yuh know fi tell yuh seh. Sean must be a wonder if him a bachelor again, 'cause no real woman pack up and vanish fi 2 weeks without a solid reason. 'Cause she a tell mi seh she nuh stop mi from look a different woman. Mi fi go look a different woman and all, so she nuh stop that. Sean seh him nuh comfortable with that, Karen. 'Cause she would, I Paul a ring mi off a dem liquor, seh him nuh tek dat deh pill so easy. Sean finally reach him breaking point and turn the live broadcast into a dating app right pon the spot. Him begging for a decent woman to call the commentator number and save him from this misery. Karen just gone. Mi tired a di stress, yuh know, people, right? I am a Jamaican, and I need a nice, decent girl weh will have more respect for mi, will have more manners to mi, and can fight fi mi in Jamaica. Please, mi a beg yuh people. If yuh want to come fi mi, yuh Lord have mercy, di man so desperate, him a use di live stream like a dating site. Heartbreak mek man do some crazy things. Or foreign. Somebody weh can fight fi mi. Somebody weh single. Lord have mercy. And mek sure yuh is a woman to yuh word. And mek sure yuh serious. But mi nuh want a woman weh come abuse mi and tek no disadvantage. Mi want a woman weh can help mi, willing fi work, not fi depend pon dem, a husband or a baby father. But she a work and mi supposed to work. So two ends meet. 'Cause mi work, yuh know. Mi work over a Shami. Understand mi a seh? Yeah. Because him tired a di run around and just want a good woman fi settle down wid. But dis a public embarrassment right yah so. Bad word dem, and mi cyaan tek it no more. So mi want somebody else. Mi want somebody else weh single. Whether inna Jamaica or over foreign, please. But please contact Miss Ellis number, please and thanks. Yeah, man. That's it. Yeah, man. All right, I hope somebody will hear you and, you know. Yes, yes. Mi seh last name. The commentator not holding back one bit today, everybody. Dem spelling out the cold, hard truth that Karen only stick around for the donations and the perks. Yeah, yeah, mi understand. And wi see it many times seh she nuh care bout yuh, she nuh love yuh. She only a use yuh fi opportunity because when she come round here and she see wi give yuh things and so, she can benefit from it. Yuh understand? She only a round yuh because Mrs. Ellis can give yuh things and she can benefit from it. But otherwise, she nuh really, she nuh love yuh. 'Cause when wi carry food and something fi yuh, she benefit from it too. When wi give yuh money, she benefit from it too. Sean. Mi understand weh yuh a seh. Yuh understand? Yeah, mi glad yuh understand. Yeah, mi understand. Pain mi heart. Yuh pain mi heart. Yeah, mi know seh pain. Sometime, yuh see how humble yuh is. Yeah, yeah. And see how yuh a try. Di commentator nah hold back no punches today. Hear dem a lay it out plain seh she only love di cash and di free ride. Love yuh, and yuh love, yuh done die fi her. Yuh done give her yuh heart. Yeah, yuh love her. Yeah. But she don't love yuh. And it nuh mek no sense, Miss Ellis deh tell yuh. Yeah, so mi nah hide and tell yuh. She nuh love yuh, Sean. She just here benefit because she want to benefit from what wi doing for yuh. Sometimes wi talk bout it, Sean. Mi a tell yuh di truth. Weh yuh do? Once di money dry up, di love dry up too. Dat is di oldest trick inna di book fi dem kinda gyal. Mrs. Shami come a yuh yard and tek yuh out and watch up on video, see dem pack yuh up and go and buy di next day, a yuh dat again. So when yuh a talk, bwoy, Sean, mi nuh know. Wi wish if Sharon, Karen will love yuh like how yuh love her. God know, man. And show respect to yuh. And so all dem church, yuh understand? Stand by yuh inna church, yuh know, Sean, if yuh love yuh, yuh know. Yeah, man, yeah, man. Yuh know, dem live a better life. Of course, that's all yuh need, somebody like yuhself weh serious. Father God, we ask for your mercy and clear guidance pon Sean today. Please grant him the strength to see the truth, cause him walk away from a good roof over him head inna him late mother house just fi follow Karen. Karen and Karen nuh love yuh. Karen love Mr. Grant, yuh hear mi seh? Yuh don't do anything fi Mr. Grant and stick round Mr. Grant. Him nuh love yuh, Sean. Eh? Di amount a time him a style all Paul, a tell Paul. Nuh watch dat. Nuh watch dat. Paul, yeah, nuh watch dat, Sean. Nuh watch dat, Sean. Di real man name call now. Mr. Grant a di one holding her heart, while Sean a pay di bills all dis time. I mean, Mr. Grant used to sleep on di bed mostly with Karen. Yeah, dem deh dirty life. Me? So what him deh? This whole thing was a setup from day one. Mek wi see if Sean can finally wake up and smell di Blue Mountain coffee. Mi haffi sleep beside mi husband. So Paul laugh and a mock and a jeer. Bwoy, no life terrible, bwoy. But hear this now. Will Sean actually find a new decent woman from the live stream? Or will he be waiting with open arms when Karen returns from her 2-week bar work in Westmoreland? Come back tomorrow, same time, and we find out together. Nuh miss it. And tell mi inna di comments weh yuh woulda do. Karen and Karen nuh love yuh. Karen love Mr. Grant, yuh hear mi seh? Yuh don't do. And that's it fi dis one, mi dear. If yuh waan see how dis drama really end, tap subscribe so it come straight to yuh. And di next episode deh right yah so. Love and blessings. Mi see yuh inna di next one.